Il existe en Ardèche, en de vieux cimetières, envahis par le lierre et les chats pour voisins, de la vigne sauvage, d'où pendent les raisins, envahissant les murs, en écartant les pierres. Ces villages perdus n'ont plus aucun souci, juste de voir passer flâneuses étonnées, de découvrir au creux d'un vieil âtre roussi ces masures debout avec leurs cheminées. Il y règne un silence qui n'a pas d'horizon. Sur lui s'ouvert, en grand de ces maisons à garde, des lambeaux de rideaux défilent les saisons, et seul un crucifix rouillé monte la garde. Une source vivante en la grande lézarde coule entre le fouillis de bleu myosotis. Je risque un pas prudent, et soudain me hasarde à franchir le vieux pont sur ses deux pilotis. Je reconnais le mât, où la rose trémière plantée jadis ici a essaimé ailleurs, et je franchis le seuil de la vieille chaumière où résidait jadis le dernier orpailleur. En pépite dérisoire au fond d'un banc de sable, les torrents ardéchois y recelaient de l'or, qui dans les villes eaux étaient peu décelables, mais en ces temps lointains, on l'exploitait encore. De son bois de mûrier et de ses vers à soie, Pape et Jules en vivaient il y a bien longtemps. Dans la magnanerie et ses cages à claire-voie, il couvait les cocons, son dernier passe-temps. Les soyeux de Lyon avaient fermé la porte, mais Papé les aimait, ces vers dodus et ronds. Quand la mort s'annonça, sans que ça lui importe, il s'endormit sur eux, quand il fut moribond.